I'm recording. Zoom am small, sake of the bar. Sika ba yi. Sika ba yi ti hu fi yɛ. Sika wɔ hɔ, sika ni hɔ, we dey. Na dɛ na ko. Mo na mi MC na. Mo na mi MC na. Mi na mi kwan. But where the music is foul? I will be fine, my lover, and my love for you be forever. Ya, biɛ nɛ ba nyɛ ba tsɛ ni matsɛ We Prince aloo MP Kaketo pɛ. Se ko nɛ hwɔɔ se jeha ko ba na we ko hu. Wa suɔ kaka kɛ ba ba kɛ ba da nɛ mi. Konɛ wa ti ní ko nɔ nɛ wa ya sukuu ɔ. Konɛ wa nu, konɛ hwɔɔ se ko nu. Ke wa bi ɔ nɔ ba fɔ, nɛ ba kɔ ba kɔ nane. O bi piɛ he? Ye bi piɛ he. Yoo, mɛni ji o biɛ? Ye biɛ ji Esi. Benɛ lɛ e ye bu nɛ, wa ba ya nɛ wa kɛ fɔli komɛ ya tsu munyu kaa mɛni fa nɛ tsuaa ya pee jɛ ko ju ɔ. Yoo, e piɛ kaa mɛni nɛ lɛ de ɔ, kua da o nya zami kɛ wa da ngɔ nɛ, wa kua aloo e fiɔ nɔ, wa kɛ lɛ ba tsu munyu. A ke Alehose a bi ɔ, ye wumi, wa ma nyɛ bi. Ɔ, ma nyɛ ba. I nyɛ ma mi nɛ i na kaa Gbugblajo Kuewui pii a nyɛɛ talent, a nyɛɛ ní ke ní komɛ nɛ Mawu kɛ ke mɛ. Nɛ a ngɛ la nɛ a je lɛ kpo kɛ tsɔɔ Ghana ma tsuaa nɛ a na. Se a li be nɛ a ngɛ pee ha nɛ a kɛ ngɛ kpo jee, nɛ a nyɛmɛ tsuaa hu ngɛ wali hia, konɛ wa kɛ tsitsɛɛ Gbugblajo Kuewui nɛ a nyɛɛ ní ke ní nɛ ɔmɛ nɛ Mawu kɛ ke mɔ kɛ ya hɛngmɛ mi. Nɔ he i ba hi si dii nɛ kɛ i wɔ si ɔ, e ha wɔ mi. Nɛ i nua ngɛ he hu kaa ke i pee nɔ́ ko kaa ke kɔɔ e baa hi, nɛ i ba bua ní nya bɔbɔɔ nɛ i kɛ ma kɛ tsitse jokuɛ ma yi se, konɛ wa kɛ gbugblaa jokuɛ ɔmɛ wa je mɛ kpo, nɛ a na a ní kɛ ní kpakpa nɛ. Ma de ke kaa be nɛ o ma pee nɛ ɔ, o kɛ baa ta hyɛ nɔ lo, aloo o baa tsa nɔ? O pɛɛ nɛ, wa kɛ be hyɛ ta kulaa, enɛ po ji shishijee. Nɛ wa pee wa jɔɛ kaa every year, daa jeha e baa ba nɔ. Enɛ ji season 1, wa baa hi season 2, season 3, kaa be nɛ a peeɔ ngɛ he fɛɛ he ɔ. Jehanɛ se hu ɔ, wa ngmlaa nɛ wa wo mɛ kɛ je gbugblaa kɛ sɛ Ga ma a mi kɛ ho. Nɛ ke wa su Ga ma a mi ɔ, wa na kaa TV3 hu peeɔ talented kids nɛ e ngɛ nɔ yae saminya. Nɛ wa baa hi lejɛ ɔmɛ tuu, konɛ wa bimɛ ɔmɛ hu ɔ, a nyɛ nɛ a na mɛ ngɛ Ghana ma a tsuaa gba. Ní nɛ nyɛ pee ɔ pee fɛo nɛ pee fine. Kaa be nɛ mɛni de ɔ, ke wa da ngɛ o nya, zɛ mi wa da ngɛ ɔ nɛ, nɛ wa da nɔ gbe ɔ, e laa wɔ, nɛ wa ba nɔ ma kaa blɛfo gbi sɔuu ji nɛ ngɛ tue. Kɛ ba lɛ kɛɛ? Jokuɛ ɔmɛ tsuaa nɛ a ba hyɛ mlɔ ɔ, wa nuɔ mɛ tsuaa kɛ je school. Nɛ be nɛ e mu ya nu mɛ kɛ je school ɔ, wa pee nɔ́ ko nɛ wa tsɛɛ lɛ ke Dangme quiz ngɛ ma a mi. Dangme quiz ngɛ ma a mi, nɔ́ ko ji enɛ ɔ ba ngɛ Hɔmɔwɔ ɔ mi wa pee Dangme quiz. Nɛ lejɛ ɔmɛ wa ba na kaa jokuɛwi pii a tuu Twi, nɛ a tuu blɔfo nɛ ji English. Se wa Dangme ɔ mohu ngɛ mɛ laae. Nɛ wa ba pee nɔ ɔ, nɛ i kɛ move kɛ ba Prime Kids Got Talent ɔ nɛ. Nɛ ngɛ e mi hu ɔ, i ba na kaa still ɔ, ni komɛ ke a baa de ní ngɛ Dangme mi ɔ, e ngɛ a he yee. Nɛ wa kɛ baa pee nɔ́ fɛɛ nɔ́ kuku ngɛ shishijee je ɔ, nɛ i ha nɛ a ngmɛ blɔ nɛ a tu blɛfo gbi nɛ e baa nyɛ a nya nɛ e ya mlamla ngɛ mi. Ke ma bi ɔ, wa Dangme ɔ, ke wa da nɔ, wa de ke sa nɛ wa promote aloo wa tsɛ Dangme se nɛ e ya tsitsa. Nɛ o piɔ nɛ mwɔnɛ blɛfo gbi nɛ ɔ, wɔ ti ni komɛ wa suɔ kaa Dangme ɔ nɛ e ya hɛ mi. Nɛ o mi nɛ o pee kɛ ngɛ, de kɛ ngɛ kɔ ɔ. Ɛhɛɛ, nɛ Dangme ɔ, e hɛ mi yami ɔ, kɛ gu tsɔsemi kpakpa kɛ ní kasemi mi ɔ, i na kaa a sa nɛ waa tsɛ kɛ bɛngkɛ Ga-Dangme school hi tsuaa nɛ a bɔle wɔ, konɛ waa ha nɛ a le kaa ke sukuu ko ngɛ Ga-Dangme zugba nɔ ɔ, a sa nɛ waa tsɔɔ Dangme ngɛ sukuu ɔ mi. Nɛ ke wa gu Gbugbla, wa gu Dɔwenya, kɛ gu 25, kɛ ya gu Tema, Ashaiman tsuaa po ɔ, Ga-Dangme zugbahi nɛ a sa nɛ a tsɔɔ Dangme ngɛ, konɛ waa kpa jamɛ a Twi kɛ Ayigbe kɛ níhi nɛ mɛ tsɔɔ ngɛ hyɛ. Ejakaa ke wa ya mɛ a ma mi ɔ, a tsɔɔ we Dangme ngɛ Ayigbe ma, se a ngɛ Ayigbe gbi kase. Ke wa ya Kumasi kikɛ ɔ, nɔ ko tsɔɔ we Dangme ngɛ e school, se e ngɛ Ashanti Twi aloo Fanti kase. Nɛ hiɛ mlɔ mohu nɛ wa kpale ngɔ ma nɔ kɛ piɛ wa nɔ he ɔ, i ngɛ lɛ nae kaa a sa nɛ waa hi si nɛ waa hyɛ lɛ saminya, konɛ ke wa ya school ɔmɛ a mi ɔ, ke school fɛɛ school nɛ ngɛ Ga-Dangme zugba nɔ ɔ, a tsɔɔ Dangme ɔ ngɛ lejɛ. Jokuɛ ko nɛ o le lɛ ngɛ o kpokpa a nɔ, nɛ e ngɛ Mawu ní kɛ ní ɔ komɛ, kaa e la, e doo, e baa nyɛ nɛ e act, comedy kɛ nɔ́ fɛɛ nɔ́. O baa nyɛ nɛ o tsɛ kɛ bɛngkɛ wɔ, konɛ next season ɔ, 057163. Yoo, e piɔ kaa wa bi ɔ nɛ ní a tsɛ lɛ klekle ɔ, nɛ ji nɛ blɔfo lɛ tsɛ lɛ ke first ɔ, lɛ nɛ wa kɛ lɛ baa tu munyu ɔ nɛ. Ŋkpɔ pɛ kaa tsɛ mo kɛɛ? A tsɛɛ mi Akole Benedicta Odɔnkɔ. Class nɛ mo ngɛ? Pɛ nɛ i ngɛ class 5. Jeha nɛ mo ye? I ye 10 years. Nɛ mɛni school o ya? I ya Bethel School Complex. Nɛ benɛ o nu kaa a ko o ye klekle aloo o ye first ɔ, kɛ pee mo kɛɛ? Ye bua jɔ wa, i na tears of joy po ngɛ ye. Nɛ mɛni sɛ gbe o ngɛ kaa o nyɛmi nɛ a he womi kɛ nyɛɛ gbugblaa ma, nɛ a nyɛɛ basabasa, nɛ ke a mami kɛ mɛ tu munyu nɛ a nu ɔ, mɛni sɛ gbe o ngɛ kɛ ha mɛ? A sa ní ke pee a bu a mami tue, ní ke pee a ko nyɛɛ eko kɛ eko, ní ke pee a ko nya a mami mɛ jɛe. Yoo, o pee nɔ, o biɛ ko? Akole Benedicta Odɔnkɔ. Yoo, Mawu nɛ jɔɔ mo. O pɛ nɛ yoo. Yoo. E piɔ kaa bɛ nɛ lɛ hu e ye gbe nɛ. Nɛ wa sista kake ko ngɛ wa ngɛ la nɔ kɛ lɛ baa tu nɛ lɛ ji nɔ nɛ win Miss Prampram jeha nɛ. E ye fɛo saminya. Ŋkpɔ pɛ kɛ ji o biɛ kɛɛ? O pɛ nɛ a tsɛɛ mi Pearl. Pearl mɛni? Naa Kubotsɛ. Yoo, lɛ ji nɔ nɛ win Miss Prampram jeha nɛ. Nɛ jeha nɛ ɔ, mɛnɔ kɛ ma ji 24, mɛnɔ ji nɔ kɛ ma? Oh, like, wɔ si mɛni wɔ baa de ma bi ɔmɛ about the artists that they are coming. It's a surprise. Nɔ nɛ pɛ nɛ wɔ baa de mɛ ji 24th, ke a fia piani 1 a ba hyɛ. Mo nɔ ko le ko mami bo ha o mo. Like, you enjoy, you enjoy everything that we have for you. So all we are saying is on the 24th of this month, everyone should come here and they should expect nothing. Yoo, E piɔ kaa wa kɛ wa sista kɛ ko ba to ngɛ hyɛ. Fiami kɛ bua jɔmi ní tsumi ko ba ya nɔ ngɛ hyɛ ní ji 24th ɔ. Nɛ e ji nɔ́ ko ní i ngɛ hlae nɛ ma tsuo a hu amɛ hu a pee mi ní a kɛ a he nɛ wo mi. Ejakaa ke su jamɛ a be ɔ wa na kaa nihewi kɛ zangmawi ɔ mɔ, ekomɛ kɛ ya he ya woɔ ní komɛ a mi ní sɛ. Nɛ wa ke wa nyɛmi nyumu ɔ na jɔɛ ko kaa o, 24th ɔ, nɔ́ ko wa baa ye blonya, 24th ɔ, e ngɛ ni a nya bua kɛ ma hyɛ nɛ wa baa fiɛ nɛ wa ye nɛ wa nu nɛ bua jɔmi nya. Kaa e ji nɔ́ ko nɛ hi nɛ sa ní ma tsuo a hu nɛ kɛ a he nɛ wo mi. Nɔ wa nɛ o baa na kaa i ngɛ fiɛe ngɛ stage ɔ nɔ kɛ ngɛ ni ha konɛ 24th ɔ a kɛ a he nɛ wo mi nɛ a ba nɛ. This is your first time though, but I think I'm impressed. Wa ngɛ nɔ fɛɛ nɔ kple. Piɔ tɔ nɛ jua kpa, we nɛ jua kpa pɛ ɔ, wa baa wo we ya. Biɛ nɛ o baa nyɛ ko baa tsɛ ji Matsɛ bi Prince aloo MP Kaketo pɛ. Ke ji hiɛmɛ ɔ nɔ ɔ, wa baa kpe ngɛ pipe ɔ mɛ. Give Joy ke e daa nɔ fɛɛ nɔ si.